A mbok i say, a mbok i say, a mbok i mayonga say, say mbok. Rinunu ri ngi di mpuwe bot ba binam ba nke cobi ri nhok me rinunu ri ngi di mpuwe bot ba binam ba nke cobi ri nhok. Di nkoñ isi, u biyéñ le dinuni di ngii di hok, bôt ba binam ba puuwe tjobi di ka ke. Ndi basôgôlsôgôl bo i heeni. I heeni nu, nyen a gwal mbok. Ki mbok u gwéé, yak bisônda bi mbok le ba mbok mbok, yak bo ba gwéé. Kôy i nje bikai, i jek matam, njéé i nje binuga bi matjél. Di nkoñ isi u biyéñ le kôy i je binuga bi matjél, njéé i je matam ni bikay, ndi basôgôsôgô bo le heeni. I heeni nu, nyen a gwal mbok. Kii mbok u gwéé, yak bisônda bi mbok le ba mbok mbok, yak bo ba gwéé. Len u jés njéé bikai ni matam, yaani u jés njéé makai, bikai ni matam. Di kii kembe nye ki di nkôô le jam di nkidna bé inyu mut. I lot i yônôs aa, njéé i ga yi le kii i yé njéé, le bijek gwo bi yé kii matjél. U wene nye a mbôkne boñ kii a mbôkne je matjél. I njéé ni ini, ba bak ba jéhak yo bikai ni matam me i njéé ni ini, ba bak ba jéhak yo bikai ni matam. Di len njéé i yi le kii i yé njéé, Njéé i ka je ki i ka je matjél. Jon a man ibale a mboma njéé ke ngwéé. Inyule njéé i nje kii? Njéé i nje matjél. Jon a ngwéé ibale a mboma njéé ke ngwéé. Ke ka nson ngwéé le njéé i yé mu njel. Kii njéé i nyi le i yé njéé, lañ yak man nsaa a nyi le a yé man nsaa. Kii njéé i nyi le bijek gwé le matjél, man nsaa a nyi le hop wé le kii le nsaa. Kii njéé i nyi le i yé njéé, man nsaa a nyôgôl ndék nsaa. I man nsaa nu a nyi le a yé man nsaa, bibañga bi mpam nye nyoo bi yé ndik le ngok lituba, Hilôlômbi ba mbok mbok. Man nsaa a yi ni le a yé man nsaa. I béba nu gwé maôô ni sédi maôô. Inyule me bak i bôdô nkwel, me bak ki me yi nonok. Nano ni me ka jôp njel, me nano ni me ka jôp njel. Me béba nu gwé maôô ni sédi maôô. Inyule man to kube nye jañga jam li mut, u tehe jo sura mis. Jañga jam li mut u tehe jo, u yele bé jo. I ngéda bakugi ba lo kwélés we, ba nkwélés we ni hop u le u nok. Mais i ngéda bakugi ba lo kwélés we, ba nkwélés we ni hop nu le u nok. Ba le mpot Jaman, bakugi ba nkwélhene we Jaman. Ba le mpot Pulasi, bakugi ba nkwélhene we Pulasi. Me bak i loñ i Ngisi, me nyeghe ni mañge muda a nkana kii me ntémb i Kamerun, nsôgôô nsôgôô wem nu a yé mbéé nyemb le Mbombog Njami A léñge mañge muda a nkana nye me le yen ba gwééne wo ñwin, ba gwééne yak wanda jo masôghe ñwin. Ba bak i Kamerun, muda a nkana a nkôt me nsiñga, nye me le a masôghe. Ngo nsôghe wañ Mbombog Njami a léñge me, a kaa me sém, a kaa me kaa. Di me kal le nsôghe wem Njami a léñge we, w'a nok nsaa. Nye me le nsôghe woñ Njami a mpot Ngisi iloo ha. Nye a mpot Ngisi iloo ha, jon me nkal bé le ngéda bakuge ba lo kwél we, ba nkwélne we ni hop le kii u nok. I jon ngéda me nlo kwélés béé a bon, me nkwélhene ndik béé ni hop le kii ni nok. Ni hop le kii ni nok, me nkal ndik bé mam le kii ni nla nok. Inyule mam mana ba ta bé inyu bôt bobasôna le ba nok mo. Jon ngéda me nka kwélhene bé, me nkwélhene bé mam le ni nok. Me nkal bé mam le ni yi, imbe mam ni yi, tole imbe mam ni hoñol le ni yi. I mam ni hoñol le ni yi, a yé mam bakana ni Arab ba bi lona munu i biloñ bi Afrika. Kii bakana ba nona munu, ba nona kaat ngengén, me kaat ngengén le Bibel. Jon kii me nkal kwélél bé nano, me nkal jôbna bé kaat ngengén. Inyule i kaat ngengén, nyoo nyen bé ni nhégda le ni yi. Kii Môsi a bet i ngii ngok lituba? Kii Môsi a bet i ngii ngok lituba a ke a kwélés Yéhôva Nyambe. Kii a ma kwel bona Yéhôva Nyambe, Yéhôva Nyambe a ti mambén met a tila i ngii ngok. Yéhôva Nyambe a ti mambén i met a tila i ngii ngok. Yéhôva Nyambe a bééga nye ngok u baa, hiki ngok a tila matiñ. Tole mambén matan. Jon Môsi, ngéda Môsi a sôs i ngok lituba, a sôhna jôm mambén. Ono si ngok lituba isi hikôa, Môsi a lo ara lôk bisañ bi ôt titit, bi ôt titii. Bikau ba ka bégés bo ni bo wap Nyambe nu. Kii Môsi a tehe bañ la i hot i yot gwéé nye, Môsi a béhe ngok ba a sôhna ngéé ngok lituba, a bép yo si i bôô. Inyuki Môsi a unup? Inyule a adap lôk isañ bi mbégés bisat. Inyule a ñadap lôk isañ bi mbégés bisat. Mu mambén Hilôlômbi a ti Môsi i ngii ngok lituba. Mbén jada mu i bé di nkaa le w'a béhe bé banya bape ndik metama. W'a béhe bé bisat, to nyapuna i ngii, to si, to ngem kele malép ma si. Ndi Môsi nu a lo adap lôk nsañ, ma hôs ma mbén Hilôlômbi a nti nye i ngii ngok lituba. I bakana bana ba bi lok munu ba bégés batata lisôô. Ba bégés batata ba bés bon ba Afrika bé bon ba nsaa ni yi bé Hilôlômbi ni yi bé Nyambe. Jon ni bééga bisat. Di bol le ngok lituba i sat. Bol le ngok lituba i nsat. Me nkal bé nkaa. Me nkal bé nkaa, me njôp bé nkaa. Ndi me nkaa ni lôk pada le me nkwo nkaa. Me me nkwo nkaa ee ngok lituba i sat. Ndi inyu sat, inyu sat nyen ni nsômbôl nol bon ba mee inyu sat. Ngol to ba yé sat inyu ke ni nkena bisônda i bééga bisat. Baa ni yi bé le litiñ li na di nkal le u bééga bañ bisat to nya puna i ngii to si to ngem kili malép ma sii? Ibale ibale ngok lituba nu bon ba mee ba mbégés yé sat, ndi kii ni mbasa i ni nkal le i mbasa nan i mboñ ngi sat? Inyuki ni nsôñna ni sat? Inyuki ni nsôñna sat? Kii bi bo le sat yé nan, we ni ntehe bé le yak bé ni bééga bisat? Kii bi bo le sat yé nan, ni ntehe bé le yak bé ni bééga bisat? Kii bi bo le bon ba Afrika ba yé jiibe, ni ntehe bé le yak bé ni yé jiibe? Ndi bé ni gwé Nyambe, bé ni gwé Yéhôva Nyambe, bi bo le a hek ngii ni si, ni tuye ni gwom gwobisôna bi yé mukédé. Bon ba mee ba gwé wap ngok, yak ba gwé yap ngok. I ntémb lok ka sôñna yo. Hala wee yak bé ni bégés sat. Di ba Ngog Lituba nyenga likowa ri ye ngingi lo dikwa tjosôna di Cameroun heni mong Cameroun a yé ngii ngandak lo Ngog Lituba. Inyuki ni nka bé sôñna mong Cameroun? Kii bé mu yañga sat? Kii bé mu yañga sat? Ndi ba loki ba bi mba i nsaa hala mbasa ba bi mba i nsaa i ngii ngok. Di ki bôt nano ba bol bisu bi ôrô, bol bisu bi man David, le Yésu Kristô munu kaat bingéngén. Di bol Yésu le, Baa ni kôli saa taxe? Baa ni kôli saa taxe? Di Yésu nye le ki ya ba nôhna nye moni. Kii ba ti ye moni, di a nkal bo le, Sunje ye munu moni mini, bo nye le su César. Di Yésu nye bo le, Ni ti ni César, ni ti César yom yé César. I tine Yéhôva Nyambe i yom i yé Yéhôva Nyambe. Di ti César yom i yé César, di ti ni Yéhôva Nyambe yom i Yéhôva Nyambe. Jon Lôk Pada ba ntomb i kal bé le bon mba nsaa hala mba sa yé nan. Jon ba ti ba lo ba biyo he, ba biyo ngii ngok lutuba. Ba lo ba bii mbasa he i ngii ngok lutuba. Bo ni nti César i yé yé César, ni nti Yéhôva Nyambe i yé yé Yéhôva Nyambe. Ni nti César i yé yé César, Yéhôva Nyambe i yé yé Yéhôva Nyambe. Ndi kii banigil bo Yésu le, A Ta, inyuki di mpot ngeñ, inyu ngéda mpot i yôgôl le bingéngén? Ni Yéhôva Nyambe a timbhe bo le, Inyule mam ma niñ i boga ma ta bé inyu hiki mut a nok. Yom a mpot ni ngéngén i mbégdé i ngéda ni yé ti, m'a toñle bé yo. I ma ti bo mis, bo le ba tehe ndi ba ga tehe bé. Ma ti bo maôô i boñ le ba nok ndi ba ga nok bé. Jon a man nsaa, Lôk Pada ba lo ba bi mba nsaa i ntéé ngok lituba, bo ba nti César i yé César. Ba nti Yéhôva Nyambe yé di Yéhôva Nyambe. Lôk Pada bo ba nti bon ba mee, ba nti bon ba ngok lituba i yé yé yap. Di mbasa la ba nsébi yo bo mba nsaa. Nsaa wee nsaa, ndi a man le me i bôlô me nti we nano le ke yéñ le kii yé, ke yéñ yi kii yé mba. Ngéda w'a yi yéñ yi kii yé mba, w'a yi ngandak mam. Jon me nkal bé le a bon i ngéda njéé i yi le i yé njéé, i nje ndék matjél. I ngéda man nsaa a yi le a yé man nsaa. A mbéége ndék, a mbéége ndék mbok, a nyôgôl ndék nsaa, i bangak mpam ya nyo, bi yé ndék ngok lituba, ba mboñ mbok, ba tada, ba sôgôl sôgôl. A mbok e me sai, a mbok e me sai. A mbok me yoña sai, sai mbok.